Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai kepeikeu zi 26 kum 2022 bamai chu gu Zeme News ma nsa i ne Zeme kune haimena hangge lia gai ra de lei. Assam Dima Hasao District ge tingruibe gene Mahur gene Laisong tatbe gari mpuiki ze hemei ramme ne tew nsia kam nibe ze chuna Mahur gene tew hang ze Leikul kelo kacheube tew ntua hang ze Tulpui hang chang mak ge Buljang kelo bambe ze tew hang chang de lei ze kacheu lei. Kane Pileikul benai Buljang kakge mpuiki ramme sia ndi sang dibe ziegene Pileikul ne tat hang ze Buljang kelo taige mpuiki bambe ze tingtie mpuiki tat bam ze tat dau lak tibe ziegene nda PWD road ne tat de ra hangge tew gai ne lei ze kacheu lei. Aize Mahur gene Laisong tatbe gari mpui kateleube ge Laisong constituency gu Honourable EM Shri Paudaming Riame ne pelung kai ze peram zem ze hungbe ziegene aize mpuiki tewbe ge ngua lu ze tâtew lamui lei ze kacheu lei. Mahur gene Laisong tatbe gari mpui Pileikul nrei ge Buljang taige gari mpui bambe ze tat dau lak luisui dibe ziegene nda ting gu PWD road mpuiki pere bambe gene tat dai ra hangge tew gai de lei ze kacheu lei. Aipaube gari mpui ze nda nai luge tingruibe gene hemei mei zai kedei kangkakbe gene mpuiki ze mei tuâ kam ni de lei. Chipau ziegene aize tat dau lak tibe ziegene nda ting tat ze bambe PWD road gene aize Laisong tatbe ze mpuiki tat cham dai ra hangge tew gai de lei ze kacheu lei. Zai Dima Hasao District ge pebâm kecham cham ge tingruibe benai hemei ne gari mpui tew nsia kam nibe ziegene chuna ria changbe Indian Air Force Rescue Teamme ne tewsak ramme supply tew ze gari limme ne teiwang ze lamui rei lei ze sa lei. आप लोग सीधा लाइसोंग जा रहा है ना? अच्छा, अच्छा। लाइसोंग जाइचक। Chipau ziegene Indian Army camp Laisong ge bamme bau ze du penui pî ne tat ze wang ze penui gu gari tanrui chi lak tibe ziegene ketew kesak ramme zai hegi neu ramme du penui pî ne tat ze wang ze lu ze lamui lei ze sa lei. Zai Pileikul tat tuâ hang ze Buljang hang chang mak ge mei meibe gene zai mbang ramme ne mpuiki dam nam nibe ziegene Laisong constituency gu EM peu zai pe gu ziemmena ramme zai kelome ramme ne aize mbang ze kuituâ gai ha de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Mahur gene panrei Nianglo longria ge bam leine chuna ria changbe penui pî ne hechaiki tat ze ketew kesak pung ze lamui rei lei ze kacheu lei. Acheu leu se du chuna Tulpui taige Buljang kelo bambe ze gari mpuiki ze teleu hang chang ze bam dibe ziegene mâtie mak ze Laisong kelo du gari mpui ze teleu helak dai ra hangge num gai de lei. Zai Laisong constituency gu EM Shri Paudaming Riame ne pelung kai ze pezeme je hung ze aigum ze gari mpuiki kateleube ge peki ge bam mak ze penâu pena ze sau ze pelung kai ze aize teleu ha beibe ziegene pechu du du haimena ne misui yi ze tuâ gai kezei de lei kacheube rang gai de lei. Video benai sam peichi gaibe peu EM Shri Paudaming Riame benai petai ge bambe peu Adeube Kuame ne peichi gai de lei. Zai Assam Dima Hasao District Mahur Suilung kelo ge miba ne ball kakepeibe volleyball tournament ze in aid of church building construction heraki tewchu rabe hanggene volleyball tournament ze lakai gu lei ze kacheu lei. Assam, Manipur, Nagaland ge Zeme bam leine chi ra hangge aize Suilung kelo ge miba ne ball kakepeibe volleyball tournament ze ncheukeu hezie 1 kum 2022 mai ge ntachu gu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene nta neime leine aize ncheukeu hezie 1, kum 2022 mai ge Suilung kelo ge wang ze volleyball, mi ba ne ball kakapeibe ntha ze ntha dau dui lei ze kacheu lei. Aize Suilung kelome ne volleyball tournament le kaibe ze tingtie tingrui block ge nta ra hangge le kai de lei ze kacheu lei. Kagene tingrui nchibe ziegene nta dau lak ta dibe ziegene sau dai di de lei acheu lei du information peichang lak tibe ziegene aipau news gene nangnui haimena suage rangtau gai de lei. Nta neime leine chi ra hangge entry fees ze 990 lu gu lei. Zai châugume ball tei mak ze wangme â bowlers fee ze 50 lu gu lei ze kacheu lei. Zai ai kantabe ge railangbe ngam lume hangge 10000 pei gu, zai pakenabe ge ngam wangme hangge 5000 pei gu, zai ai kantabe ge nta mi langbe best player hangge 500 pei gu lei ze sa lei. Nta rabe bam ze Dima Hasao District Isuilung Village Mahur, zai nta chu rabe hi ze tingchu nche 9 hi ge nta chu gu, zai nangnui nta neime leine hangge last date of joining ze ncheukeu hezie 1, kum 2022 mai ge de lei. Nta nei lei zai entry tew nei lei ma, chuna nangnui screen ge contact for detail ze raw gai ze bambe, pe kangge contact number medai bambe ge contact tew lu ze helak dui lei ze kacheube rang gai de lei. Zai Manipur Imphal kelo ge zie mpui railangbe tew ze MBBS doctor kam lube kau pat te lei ze kacheu lei. Aize Manipur Imphal kelo ge MBBS kam lube kau zie mpui pe zi Isamle, daughter of Helungwang Neume ne railangbe tew ze Imphal kelo Manipur ge aize MBBS doctor ze kampat kai de lei ze kacheu lei. Peize anui Ziemram du kechî ningching ze nto bibi bam ra zai mi kaningbe du nto bibi bam ra hangge peize hera ne haimena ze Ziem leine ze hingnam gai ra de lei. Zai Manipur Imphal kelo mpui Isamle kacheube pui ne MBBS doctor ze kampat kai beibe ziegene pechu du du misuibe sam pei gai de lei. Zai Assam Dima Hasao District ge ndamai luge tingruibe gene gari tiebe mpuiki ramme dui naibe gene zai hedui lobe hemei mei gene tew nsia kam nibe ze chuna Indian Railwayme ne teleu chu dai la de lei ze sa lei. Aize Dima Hasao District ge train mpui gari mpui gari tiebe mpui sia dibe ze pebâm 60 ge sia di de lei ze kacheu lei. Zai Dima Hasao gene tatchu ze Lumding Badarpur ria kilometer 170 gari tiebe mpui sia di de lei ze kacheu lei. Acheu lei du aize Dima Hasao District ge railway gari tiebe mpui ki sia dibe ram ze Indian Railwayme ne teleu chu dai de lei ze kacheu lei. Zai UP Uttar Pradesh ge hemai kakge tingrui ra hangge kakesube, tingkai guibe zai tingka kecheibe gene ziemmena pelane hang 39me chai di de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene UP gu CM Adityanath kacheubepeu ne kelang sangne ge zai kahezam leine ze kechârangkâng lak 4 pei gai de lei ze kacheu lei. Aize Uttar Pradesh ge tingrui ra hangge kesu ze tingkai gui nchi zai tingka kecheibe mai ze kepeikeu hezie 23, kum 2022 mai ge lei ze kacheu lei. Chipau mai gene mina 39me keringbe ga gai di zai airunne mak ze mina hang 3me hezam zai hekaune ramme du chai di de lei ze Uttar Pradesh gu governmentme ne sa lei. Chipau ziegene Uttar Pradesh gu Chief Minister Adityanath kacheubepeu ne chai dime benai kahezam ze teleu ra hangge kelang sangne ge kechârangkâng lak 4 lak 4 ze peipat kai de lei ze sa lei. Aigene namai kepeikeu hezie 26 kum 2022 bamai chu gu Zeme News ma nsa loi gai de lei. Nangnui ne nai nsang pie gai bambe ziegene haimena ze tuâ de lei. Zai kanggia ze haimena video ze like tew gai kam ra hangge i ne nangnui haimena ze kiam gai de lei.